Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni 26 December 2025 ahitan, Christmas akhen khat chun iman jou ta diu katahsan in, akhen khat chun tuni chan geiya iman diu jong katahsan in, amang jong amang lou jong kium intin, hijongle inam sung chungchang u hi neocha seitoh nom kanom in, hijeh chun tunia hiche video ihin sem u ahin. Eiho Kuki chate hi mi lungneo te ihiu ham, ahilouleh ihet them lou ham la akihepon, i umdan ho hi ivetna hile achangle lungdon lungkham jong i um jiuvin, ahilou pipi eiho sunga hi lhepna chom chom, lhagao lang hita, tahsa lang hita, hita hi ikilhepto jeng uva ahile, inam sung hi akhantou ding dan hi hahsa ahin. Hijeh chun mipi hon ihet them nadiuva tunia hi tribe thu a hilchetna bol u hite tia chu hung kisem ahin, ana veu hitin, hoitah in hechen u hitin. Thil hi ihet chet louva ahile ilungboi ahi. Thil hi ihet chet lou tengle imaisan ahi. Ahinla thil umdan, thil che dan ho hi phatecha ihet tengle chun lunggimna ding jong umlou, lungkhamna ding jong umlou, abai abai ahi bouve ti hi amasan kaga seinom in, chule gam neilou jeh a Pathen houna jong ichan ham khat a hahsatna itoh uve ti hi mu ahi kit in, hiche chungchang ho neocha hin sei u hitin, houlimna chomcha ihin nei diu ahi. Gal ahung boi tila, genthei hahsatna ihin toh uva, 2023 May a patna genthei ihin toh uva, Christmas, New Year kiti ho hi eiho Christian chate a dinga ni loupi, ni thupi ahilouva ahile Christian chate a dinga ikinepna pen u festival khat jong ahin, masanga thinglhanga chen laiya chu sangkhol toka jong kinei joulou, kengchotna san jong kibu joulou, Christmas iti tahle ahung lhungin, sangkhol toka thah kanei in, kengchot thah kanei in, van thah kanei dem ti hi ikinepna pen u ahin, ahinla tulai mihem Kuki chate hi ivetna hile, i Pathen hou dan ho jong alul tapon, ikinep dan ho jong ajat chom tan, Pathen hou dinga kigotna tahtah jong inei tapouvin, hijeh chun ihou dan ho jong hi Pathen in kigeldoh thah kit uvin ti ahi, eibol ham ti ho chan gei jong hi ginmo umlou ahitan, 2023 a patna phatah in Christmas jong ihin mang thei tapouvin, ahinla genthei hahsatna ihin toh lai uva, idinmun ho chu ga nung vet leu hen tuni kho a hi kadeisah in, genthei hahsatna ihin toh uva, i in ilou mei a ihin halhah peh uva, Meitei hon deilou bol a ihin bol uva chu, eiho ithulhuh nau chu ipi ham tile, keiho ready kahi tauve. Kahinkho, kahinna, sacrifice kipedoh dinga, kagam kanam a dinga kipedoh dinga, kahinkho kaphal ngam e ti chan gei hi dinmun ina lhun u hita chu. Ahivanga tulaiya igenthei ihahsatna uva hi ivetna hile, akhen khat business bol loi, ahilouleh igam inam a dinga mipin kineppi tah a, center a anam mipi genthei hahsatna lhut dinga MLA atundoh ho jong, tuni a hi adinmun ho ivetna hile, igam inam a dinga MLA ding nga hitalouva, a insung ahilouleh a inchen semna ding bouva MLA dingdoh dan a hi akimu tan. Tunia i MLA hovin thilpha eibolpeh u chu adang aumpon, separate administration kadei tauve tia eina phondohpeh u hi, hiche chakhet hi eiboldohpeh u ahi. Tunia hiche tosotna la ima um kit tapon, tunia amahon hiche aphon maimai a, Kuki chate jousen kidinpi a, adih e tia thakhat na kiding khom ahitan, ahinla tuni a hi amaho mong mong in pan ala kit tapouvin. Abana hi hoitah tah a pan lau hen lang, political a hi fight bol u hen lang hile, tuni chan geiya genthei ithohna ho hi kithoh lou ding ahi ti jong hi kiseidoh nom ahi. Imipi, inam, igam a dinga min eilhendoh a, kabol thei ipi um am ti bol talouva, tuni a ama inchen kisemna ding, ama party phatchomna ding bouva hinkho mangin aum gam tauvin, hiche ho hi phamo kisa lheh jengin, chule mi tampin henge kipah tah a Christmas amang loi jong kium intin, akhenkhat chun asopi asanggam galboi jeh a ana chan ho lhisoh puma hinkho ana mang loi jong ium diu katahsan in, tuni a jong news ho chu iga vetna hile, lhisohna nikho tobangin akigeldoh jengin, janhi deh a chu insunga akimlou ho ahilouleh, insung galboi jeh a insunga kikim talouva, minu mipan ahinkho ana chan a, achate ana chan ho igeldoh ahile, nilhum keiya chu koi kipah mala a, Christmas hung lhung tai tia kipah mala a chu kingui nilhum kei jeng ahitan, ihouin ho jong tampi ihalhah peh uvin, igamsung uva houin hoitah tah ikisah uvin, Pathen hoitah a ina houvin, ahinla tuni a Meitei hon eihalhah peh jouva, muntin, khotin a ikithethang gam tauvin, khenkhat chu state chom chom a che loi jong aumin, akhenkhat chu district chom a kichonlut loi jong ium tauvin, hichea jong hi thusoh mihon imipi ho ana dohna hova thu aseina ho jong hi gave leu chun, Delhi khopi langa cheng hon jong hoitah tah in Christmas amang thei pouvin, Christmas manna dinga in alo ho, in san man apehna ho jong, Christmas manna dinga decoration jong abolsah tapouvin, kikhopna dinga jong aphalpeh tapouve ti ho chan gei jong hi akimun, nomo akisa lheh jengin, hiche ho hi ihet theina diuva iseinom pen u chu, min ei engbol in Christmas idei bangin imang thei pouve tina ahi ti poi, hijongle iseinom pen u chu, gam ineilou jeh uva min hiche tobanga eibol ahijongle, bolthei imacha inei pouve. Igenthei ihahsatna ho hi igam neilou jeh u ahi ti hi kanam mipite hon khahthahna inei uva, limdohna inei uva, tuni a gam ineilou jeh uva, mi gam a Christmas manna dinga in san ding iti a, in lo ding iti a, Christmas manna ding Pakai Jesu pen chanpha lemna dinga in akilo jongle, koiman eiphalpeh tapoi, ipi jeh inem tile gam ineilou jeh u ahi ti hi hoitah tah a hichea hi kichen chan a kimu ahitan, aban le Delhi keu ahipoi, India pumpi a mun chom chom a galjam ho, Shillong hitah tah ahilou ahile, Assam gamsung Guwahati dung hitah tah, hitah chu, alangkhat a chu gasei dinga Christian state Mizoram, Meghalaya ti ho chu apha deu nalai in, Kol gamsung, Hindu hatna gamsunga Christmas man go hon genthei hahsatna tampi ato uvin, chule decoration abol ho nasan gei jong hi asuhset peh uve ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho ivet teng le lainat aumin, igam neilou jeh uva hiche tobang gentheina ito u ahi ti ho jong hi mu ahin. Hichea news a kisei ho jong hi gave leu chun 2023 May 3 a patna hi ichan ham khatna alou mun, a in mun um talouva, Christmas man go a mang theilou mi tampi kium ahin, tunia jong relief camp a um a Christmas mang loi kium ding, akhen khat chu gamla a taona manga Christmas mang loi jong tampi i um diu katahsan in, i in i lou ho, Meitei hon, hita chu mei a i halhah peh uvin, i gam i go ho, ichan ham khat i hung chan tauvin, tuni chan geiya kum ni lang ihin thoh u ahitan, ahinla tuni chan geiya pankhomna ahilouleh masotna ti mong mong hi inam sung uva kijah lou hi lainat aum behseh jingin, kanam mite ho, 2025 chu akichai ding ahitan, 2026 sung beh a hi ipi ham khat ibol uva, ipankhom uva, ithao ijet khom lou uva ahile, Meitei ho plan hi ijat ham khat hi hung success pan ahitai ti jong hi kiseidoh nom ahi. Genthei hahsa a gal ihin jam uva, umna ding, suhna ding helou hela gamla ihin jam ho chu geldoh hitin, tunin thangtomna nei u hitin, Pakai penna nikho jeng jong idei bang uva iliam thei lou uva, mi gam mi kho a ikhosahna a jong kicha geh geh a ium ho hi geldoh u hitin, tunia Kuki chaten gam inei lou uva ahile, idei ingai jong kibol thei lou, ahilouleh ihou ibih jong hi phatetah a kibol thei talou ahi ti pa hi ihetdoh uva, tu chunga hi gam kanei lou uva, kivaipohna tum khat kanei talou uva ahile chun, kagam kanam a dinga keiho hin gentheina kathoh ding mong u ahitai ti hi ikigel lhah u ngai ahi. Hijeh chun tunia hi gam tum nei u hitin, kivaihopna tum khat nei leu hen, tunia igentheina ho hi mihon jong hiti lom lom a hi eibol lou diu, tuni igentheina bang uva igenthei lou diu, mihon jong jachatna, jana neokhat beh eipeh diu, genthei hahsa jong leu hen, hichi tobang lom lom a igenthei lou diu ahi ti jong hi kanam mite ho kahin tilkhou nomin, chule tribe chungchanga jong hi neocha hilchetna gabol kit leu hen. Jan hila a jong chu social media a thang deh a hung ahin. Hichea hi mi khenkhat in asei ahile, Any Kuki tribe aum jeh a, hiche AKT aum jeh a, ichan ham khat a boi ahi. Ahilouleh, tribe chungchanga hi, hiti ahi jeh in, tohna ho jong Kuki chate a dinga boina sangtah a hung lhung ding ahitai ti ho po social media a hi jat jat ijih jeng uvin. Hiche ho ivet tengle ahethem lou ho dinga chu lungneo a um a um ding ahitai. Ahinla hiche tobanga hi eima le eima insunga, eima isopi isanggam ho, hiche tobanga hi kilhepna ho hi ngau hite kati nom in ahi. Jan hi a jong kana sei tan, Christmas mun tina imang uvin, ahinla inop chetna ho, inop lenna ho, hiche ho hi social media a thethang pou hite, inop mo vai le status ho mai mai in kikoi u hite, hijongle social media dunga keiho Christmas aman nop dan hiti khati ti ho bol pou te, ajeh chu igam inam a dinga genthei thoh a, ijat chanpi, inam chanpi, ijat ham khat lengvai genthei a, tuni chan geiya hi, a inko kim louva, thi pul douva, hinkho mang tampi kium nalai ahin, hiche ho hi geldoh u hitin, amaho tilkhouna joh bol u hitin, relief camp vil thei vil u hitin, buffer zone a, gollhang ho, inam igam vengbit dinga pang ho, vil thei chan in vil u hitin, tilkhou thei chan tilkhou jo u hitin, hiche ho joh chu so leu hen, igam kilungkhatna jong hintin, igam inam a dinga jong lungletna khat hiding ahi ti hi kaseidoh nomin, hiche mala a Meitei hon tua hi tribe, Scheduled Tribe adel uva ahile, amu jou lou phat uva hi, Kuki chate nam sunga tribe umsun hi, i ati le akisuse thei in, i ati le amaho jong hi Scheduled Tribe ma pat na hi kasuse thei in, kasugen thei in, ichan ham khat hahsatna atoh thei diu vem ti ahi, tohgon anei u hi chu. Hiche tohgon aneina dungjui uva chu, news ho a hi thudih lou tah a, ajat jat ana sei u le, hiche kikah a chu, eiho khat le ni ahethem lou ti ding ham, ahethem lou kiti le la, kahethem lou le ipi bol a kaso ding ham ti kit diu ahin. Hiche kihethemsah ho hin, ahethem thei lou ho, ichan ham khat na lungling launa thei tampi ihin sodoh tauvin. Hijeh a chu tuni a hichea news a hung kisei, NDTV news a kona hung kila a hiche article dungjuia amahon ahin phon pau hi dih deu pen inte tia chu hiche mangcha a tuni a hi tribe chungchang hi kahin seidoh nom ahin. Meitei ho hin isei ma bang uva chu Kuki chate hi political lang hihen, hou lang hihen, ipi lang hijongle, culture lang hijongle, suhsetna ding, khenjahna ding, genthei thohna ding hi planning agon gon jeng u, imasang uva hi thang akam kam jeng u chu. Hiche hi eihon hethem louva, eiho khat le khat iga kidemto uva. Hichea news in phatetah a aphondoh vanga chu, amaho news khu ga ngai kit leu chun adihlou tahtah thu ahin phon kit u. Hiche khu kitahsan jo ji chu eiho. Na, hiche sappao a kijih ho ihetthem lou jeh u ham, ahilouleh ihetchen lou jeh u ham, ajat jat na hi thu isei jeng tauvin. Hijeh chun ihetthemna diuvin tuni a hi imacha Kuki chate a dinga kichatna ding le thomhaona ding, boina ding imacha aumpoi ti kaseidoh nom ahi. Hijeh a chu hichea tribe chungchang hi neocha gasei u hitin. Hichea hi ana kiseina a chu ahile, Manipur government in list ana bol dungjuia chu Scheduled Tribe hi 38 tribe recognize kibol ahi Manipur gamsunga. Na, tribe mong mong hichea hi Kuki ho keu hilou chu. Naga kahi ti ho loi jong jao hi chu. Manipur gamsung mong mong a Kuki, Naga, Meitei achengkhom ho lah a hi Meitei ho chu la tribe hitalou ahin. Akhuti ahile Naga le Kuki lah a chu tribe 34 ho hi hoitetah a recognize kibol a, a list jong hoitetah a kisucheh ahitai ti hi hetsau ahin. Ahile tuni a thu jat chom chom ahung kisoh ahile, eiho hin ahilou lang lang a hi ibol uva, ajat chom chom hi hung kisei ji ahin. Hichea jong hi Meitei government thulhuhna dungjuia chu tua jong hi boina ihung soh u hi chu. Hiche jong hi gave leu chun 34 tribe ana kiso ho lah a hi ihet thei diuvin gave leu chun a list hi ulta pulta ahung um gam tan, na hiche lai, khuche lai ahung umdoh tan. Amasapen line chu hiche ahin 10 chan ahin. Abana chu hiche langa hi 11 na pat na 20 ahin. Aban le hiche langa hi 21 na pat na 30 ahin. Aban le hichea hi 31 na pat na 34 chan chu ahin. Mate tribe chan gei hi, Mate tribe hi achaina pen ahi. Hiche hi gave leu chun list, Scheduled Tribe lah a hi 34 ho hi phatetah a Manipur government hetpehna noi le Supreme Court hetpehna noi a tribe hoitetah a kigollha hi chu. Ahivanga chu, gasei dinga chu, Vaiphei tribe bang chu, Vaiphei tribe sunga jong chu, phung jat chom chom inei kit u chu, clan jat chom chom inei u chu na, eiho phung che dan, eiho Kuki chate phung che dan a chu iga sutna hile chun, ama hi Vaiphei tribe ahivanga chu, Vaiphei tribe sunga jong hi aphung, amaho phung Vaiphei sunga jong hiche khuche tampi kigollha nalai chu. Hichea aneo lang ho ti ding ham, alen lang ho ti ding ham, atam deu ho chun Vaiphei tribe chu pom nom louva, amaho atuma kivaipoh go a, ajat jat ana bel tampi kihung umdoh ta chu. Aban le tulai a Any Kuki tribe, hiche langa gave kit leu hen, 33 ahi. Any Kuki tribe hung kisem lona pen hi ipi jeh ham tile, ala them lou ho, asei them lou ho, ahilou le ahe them lou hon, ajat jat na isei uva, Kuki chu hichea Any Kuki ho a bou ahi, adang ho hi Kuki ahi tapoi tia isei jiji uva, inam sung uva iboina um chu. Tuni a hi ihet themna diuva tribe hi ihin sei u ahin. Any Kuki tribe kiti chu alangkhat na, tuni a hichea tribe in ahop talou phung neo chacha um chu la. Hiche ho se chu abelna diu aum lou phat na chu lamkai hon Any Kuki tribe sem u hitin, Kuki hi thouva, ama tribe la ki recognize lou ho chu, hiche Any Kuki tribe mai bel soh kei u hen, ti a chu. Hiche ho apampet thei louna diuva chu Any Kuki tribe ana sem u chu. Ahile, Tuni a hi Any Kuki Tribe hi iti a hung kisem pan a, iti kum a chu hung ki recognize ham ti ga ve leu hen. Naicha a hung ki recognize u. Hijeh a chu ichan ham khat employ, government natong ho a hung boi kha nau hiche va hi ahi in, ahinla tua hi i boina diu a um poi. Ajeh chu, thil ho hi abul a pat a hung kisut teng le Any Kuki Tribe chu hiche kum a chu ana kisem ahi in, hiche kum masanga ana kisem masanga, tribe dang ana bel ho jong chu oimo thei hi dih lou chu. Tua hiche lai a tribe i hin sem nauva jong hi ga ve leu chun Koireng Kom kiti ho, Lamgang kiti ho, Mao kiti ho hi, hiche ho hi ga ve leu chun Maram kiti ho, Maring kiti ho jong hi, akhen khat hi Old Kuki a atamjo pi jao hi chu. Ahivanga tuni a hi Meitei hon politics jat chom chom ana sem uva. Kuki chate hi khatna Kuki a i koi uva ahile boi ding ahi. Hijeh chun Kuki ho sese hi a tribe min khenpi u hitin, abung bung in khen u hitin, khen tel deh u hitin hile hen i jo diu ahi ti ahet jeh uva chu. Amaho lungthim putna jal a chu hiche va hi, tribe jat chom chom a ina khen u hi chu. Ahile tuni a tribe hoitah tah a Kuki ana pom a, i pao u jong, i ham u jong, thakhat na kibang soh kei nalai ho hi ga ve leu chun amasapen a Paite ahi in, Kom ahi in, aban le, hiche lang side na hung kit leu hen, Gangte ahi in, tu le tu a panla hi kati ahi, Meitei toh kidou uva hi na, Hmar ahi in, aban le hiche langa Zou ahi in, Vaiphei ahi in, Thadou ahi in, Simte ahi in, aban le Ralte ahi in, hiche ho se hi kipang hoitah tah a Sukte jong kipang nalai chu. Hiche ho se hoitah tah a kipang hi chu. Hiche ho tilouva adang ho jong hi Any Mizo Lusei tribe ti ho jong hi, hi tho chu. Hiche jong hi jao chu. Ahile adang ho se jong hi Old Kuki a jao chu, Old Kuki a jao ho chu, Chiru ahi in, Chothe ahi in, Anal ahi in, Aimol ahi in, hiche ho jong hi jao soh kei u chu ahivanga tuni a hi, Kacha Naga type ma hi amaho hi jao gam u hita chu. Hita hi eiho ina khen than jeh uva, i kikhen kha u ahi in. Ahile, tuni a tribe ma employer ho aboi nau, employee ho aboi nau tile hen, i natoh nauva aboi dan a hung kisei ho chu koi koi ham ti ga ve leu hen. Hiche va hi Water Resource Department hon August 18, 2025 ma chu hoitah tah a sut, ana sut u hi chu. Amaho hi koi a kona hung ham, ipi tribe hiu ham ti hi, eiho Kuki chate suhboina dinga chu tohgon ahin nei uva. Hiche va hi kholchilna ahin nei uva ahile, mi nga ho, employee mi nga ho hi ana tong, hiche Water Resource Department a kona hi mi nga ana mudoh u chu. Hiche mi nga ana mudoh ho chu ipi a kibol u ham ti ahile, apate ho chu, Scheduled Tribe certificate ahung kilah dungjui uva chu Thadou tribe ma ana um uvin, ahinla amaho certificate na chu Any Kuki tribe ma aum e ti hi chu. Ajeh chu hiche Any Kuki tribe hi hiche lai khanga chu ana kisumang kit chu. Any Kuki tribe hi, 1956 a chu, Parliament a remove ana kibol chu. Hiche hi, Any Kuki tribe chu hiche masanga jong ana um ta. Ahivanga chu 1956 a hi ana kisumang chu. Ana kisumang jouva hi, ahin sei uva, Any Kuki tribe hi aum louva kho ahitai ti a chu 2003 a chu hung kithah koi kit chu Manipur gamsunga. Akhuti ahile chun, hichea Water Resource Department a natong mi nga ho chu masanga hiche 1956 a ana kisumang tah jeh a chu, Any Kuki tribe aum theilou phat na chu, Thadou tribe ma ana kikoi u le, ajeh chu tua kaham tho, tua kapao tho ho, pao atho jeh uva chu, amaho hin Thadou tribe ma ana kikoi uva ahile, apate ho chu Thadou tribe ma ana um u, ahinla 2023 a chu Any Kuki tribe ahung um kit phat na chu, Any Kuki tribe joh a chu, tribe certificate ana kilah kit uva ahile, Any Kuki tribe ma apate aum, apate chu Thadou a um, ama a chu Any Kuki tribe ma ana um chu. Hiche chu akibah louna khat hi bou chu. Ahivanga chu, hiche chu seichet mo hilou pi chu. 1956 a ana kisuhmang tah jeh a, Thadou a kana um u ahin, ahinla 2003 a hung um kit phat na chu hiche Any Kuki Tribe a kanung um u ahi ti pa chu isei ahile aboina imacha umlou chu. Hiche government in jong hoitah a recognize abol hi chu. Kasei ma banga chu tribe 34 ho chu hoitah a Manipur government hihen, Indian government hihen, Supreme Court hijongle phatah a record umsa hi chu. Ahinla tua hi kanam mite hon ichih theina diuva kasei nom khat chu ahile, eima tribe hi phatah a ikibel diu. Hiche ho hi record umsa ahin, record um ho isuhmang lou diu ahi. Tunia jong eihon gal ihung nei uva ahile Kuki Zo itiu chu. Kuki Zo itiu. Kuki Zo chu tribe ana um khalou, kipunkhomna umbrella jong ana um khalou hi chu. Ahivanga gal ihung nei phat uva chu ipankhom theina diuva tia Kuki Zo kiminvo ahi bouvin. Ahinla hiche jong hi permanent ahipoi, hiche jong hi iboi diu ahi. Masanga pat a gal ihung boi uva, Kuki Zo ihin sah uva pat a kana ha sei pen khat ahin. Ahithei ahile, Kuki chu eh min hitahtah ahiloule, kuli min hitahtah ahiloule, mi soh min hitahtah, mi phalou pen min hitahtah hijongle, tunia eihon ipel thei u ahipoi. Min eina hetna Kuki ahin, Kuki chu eihon ikisuhhat uva, a brand hoitah a ikisem uva ahile, hiche chu eiho dinga ikihinsona thei pau ahi. Min ei recognize pa, British ten jong eina hetna khat u ahin, hiche Bengali pau ahi, ahiloule Punjabi pau ahi, ipi pau ahi, hiche pau a chu hiche kiseina ahi ti, ipi kiseina hihen lang ipi pau chu hijongle, ihina, min eina hetna pa chu eiman ikisem hoi ngai chu. Na, hilou ong tunia electronics a gasei leu hen. Ihetthemna diuva example kahin tam seina boi diu ham chu kahepon. Electronics langa hi gasei leu hen. Electronics langa jong hi logo hoitahtah asem u chu. Na, logo hoitahtah neiloi jong um chu. Gari ho jong hu gave leu chun, Mahindra umin, Tata umin, Suzuki umin, Maruti umin, ajat jat um chu. Hiche ho jouse hon logo nei soh kei chu. Ahivanga Apple te a khu gave leu chun Apple kine bansa hi chu. Apple kikit lhahna lim hi bou chu a logo pau khu. Hiche Apple mi neh bangsa a lim pou aman uva. Ahivanga chu a brand chu darkar lou hi chu. Ahivanga a product chu hoitah tah a ahin sem uva ahile, tunia mi jousen Apple angaisan khu la. Na, Apple company kingaisang chu. Ipi jeh ham itile, a product ahoi jeh a chu Apple kine bansa hijongle min angaisan jeng chu. Hiche tobanga chu tunia eihon Kuki tribe ihiuve, Kuki hi ikipunkhom nau, i umbrella u khat ahi itiuva ahile, Kuki chu ipi kiseina hihen, apha kiseina in, ase kiseina hijongle, eiho a Kuki te chun ikisem hoi uva ahile, min tunia Kuki chu angaisan di chu. Hiche tobang chu hi bou chu. Hijeh chun tunia jong Kuki umbrella noiya sub tribe um ho lah a, i tribe bel ho hi government in recognize eibolna pa hi phatecha a eihon jong hiche ikipom diu ahi. Hiche chu hoitecha a ibel diu ahi. Nangma phung khat atam tah jeh a chu, nangma lal ding nadei jeh a, achoma kipohna dinga mi recognize lou khat na, nakibol teitei jong chu nang dinga lhahsamna khat ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hichea jong hi gave leu chun Thadou Kuki kiti chu tribe umlou chu la. Injouva tribe list kahin vetsahna a chu hiche laiya hi gave leu chun Thadou tribe um am, Thadou Kuki tribe um am? Umlou chu, Thadou um chu na. Thadou um intin ahivanga chu hiche lai lah a hi hoitah a vetau, a list 1 a patna 34 chan gei hi hoitecha in gave leu chun hichea hi Thadou Kuki um khalou chu. Mo a hiche chu eihon Kuki chu i umbrella khat u ahi jeh a, hichea ikai be uva Kuki ikijih thu bou chu, hiche chu eiho kihetna hi bou chu. Thadou te jong Kuki ahi tina hi bou chu. Tua hichea Milong hon ajih tobang u hi imu uva, Poumai Naga tia ajih tobang a hi eihon jong ijih u hi chu. Nale Thadou Kuki ti chu eiho kihetna hi bou chu. Ahivanga tribe ma recognize chu Thadou bou hi chu. Kuki jao lou chu. Thadou bou chu recognize kibol hi chu. Thadou Kuki kiti chu umlou hi chu. Kuki jaona chu any Kuki tribe ti bou a chu jao hi a. Adang a hi Thadou Kuki kiti chu tribe ma recognize umlou chu. Hijeh a chu mi khenkhat in hichea tribe certificate akilah nauva hi Thadou Kuki tribe tia abol ahile, hichea jong hi ichan ham khat na boina atoh u chu. Abana example khat na gasei kit leng, Vaiphei tribe um chu lana le, Vaiphei tribe um chu. Vaiphei tribe chu recognize hi chu. Ahivanga Vaiphei sunga jong chu neokhat, phungmin ga kiso tahen lang le ingaima louna diuvin, Neisel aumin, ahilouleh Baite aumin, Sontak aumin, Khaute aumin, hichu, ajat jat um nalai, tampi um nalai, Thangneng um, dimsetna um nalai chu. Ahivanga, tua hiche lai lah a hi ivetna hile, Vaiphei lah a jong hi Neisel ho ahin, ahilouva ahile Baite ho ahin. Baite khenkhat chun, kei Vaiphei kahipoi, Thadou kahibouve, tia, achom chom a bel um chu. Ahile Neisel ho jong chun, keiho Neisel kahiuvin, Vaiphei kahipoi, keiho hi achom kahiuve, ti. Koimacha recognize nahilou chu, hijeh a chu, na recognize tribe chu phatetah in kichoi hoi in lang, nahina pa chu hoitah in pom tang. Hiche chu ahile chun nang dinga chu damtheina, nanga dinga chu khantouna khat jong hi chu. Hiche chu hi chu apoimo pen chu. Tunia Kuki chate khat in aluboh ding deina a, ihina pa kidalha go a, adang khat isem be go jina pau hi, iboinau hi chu. Hijeh a chu tunia mi khenkhat in tribe, any Kuki tribe ma kaum le kaboi tai, ahilouleh hiche tribe ma kaum jeh in kaboi tai ti. Tunia government in recognize tribe 34 ihin gollha u. Ivet nauva, hichea um lah a um ho chu imacha aboina ding aumpoi. Ahinla any Kuki tribe ma boi ho chu masanga apate ho Thadou tribe ma ana umin, amaho tua any Kuki tribe ma aum uve, akichon lele uve tile. Hiche chu recognize pa chu remove ana kibol a, reinstall ahung kibol jeh a bou chu amaho hiche kah lah a chu ana boi kha ahibouvin. Ahinla boina ding aumpoi. Aban le, tua i tribe umna sunga atum be a, potdoh ding go a, achom recognize umlou hel a, organize ibol bol pau jong hi, eiho lhahsamna khat ahi, ti hi kaseidoh nomin, hiche ho jouse hi, Meitei in politics eigon uva, inam sung uva boina ding, Kuki chaten tribe, schedule tribe hijongleu, boina atoh theina diu ti ahi, thang ikampi pi jeng u ahin, hijeh chun kanam mite ho chingthei u hitin, pil u hitin, hiche ho a hi boi tapou hite ti chu avela kahin seidoh nom ahin, tua jong hi ipankhom uva, hoitetah a Kuki ihinau i umbrella pau hi ituhdet lou uva ahile, phat khat le, Kuki Zo ikiti jing kei uva ahile, Kuki Zo chu hoilai a record ana um kha am? Aitih lai a um kha lou, tuchung boi a, ahung pendoh ahile chun, illegal migrant nahiuve, ihin ti leu, hichea chu i-ohna diu khat hung um kit a chu, hiche ho planning neina a chu, abul a pat a ahin pat u hi chu, hijeh a chu eihon jong, hiche iboi, alentah a boina ihin toh masang uva hi, ihina pau chu, hoitetah in kisemphat u hitin, hiche chu tuhdet u hitin, ihina pau chu, ahoi hihen, ahoilou hijongle, ipom u angai ti hi, achaina kaga sei thei hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse, nachung cheh uvin kakipah in nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Chapa, kapa chapa, Kuki chapa.